Masuk capat. Kopi. Siap, Jul. Sambal. Iyo. Tuhan. Lampu ini sedap e. Sapa? Galap. Itu Dinda dulu. Siapa? Siapa? Ojo! Bagus sih. Masuk kelas nomor punggung 27, Irwan Odi, nomor punggung 23. Orang baru. Hehe. Boleh tadi tuh. Dia sudah tadi. Kalau dong bagara ke sana kan, pulang kan. Pas di dulu tadi. Oh, sudah. Ya! Gawang mana, Nyo? Eh, Filan, kaluar, Filan. Lari. Hus. Iya. Kemarin anjing. Eh, keluar, keluar, keluar. Aduh. Gagal. Kalau sampai masuk lah. Anjing. Sampai bilang anjing. Bisa dikira piala, satu kasih masuk langsung. Dorong, dorong. Lebih bagus. Baik ini. Ini sih gol. Tidak ada. Kali. Ganti, ganti, ganti. Pergantian pemain dari Talus. Masuk Yansen nomor punggung 30, keluar Kevin nomor punggung 29. Yansen! Yansen Sterling! Yansen ulang. Wah, tutup tadi. Antara Mental Boys Orang tua, orang tua. Asal gua bilang cepat, cepat juga angke lama. Yansin ni. Yansin tuh, Yansin. 7 parah e. Hah? Ih, bagus e. Iya tuh, pasti tuh. Yang musti tada nih. Masuk. Pergantian pemain dari Maranatha FC. Masuk Ryan nomor punggung 18, keluar nomor punggung 34. Eh, sabar. Pusing. Damang nih, damang. Dorong terus, dorong. Hen. Ya. Hen keluar. Ih, bukan dalam nih. Masih jauh. Sampai jauh. 2 menit lagi. 35 kan. Bagus sih. Wih, masih yang sih. Bagus, bagus. Jebret. Apa itu? Tembok. Jansen! Jansen mana? Jansen sabarang. Bisa sabarang, bro. Jansen. Jansen tidak mau Yanci, Yanci. Oh, sini, oh, situ. Dorong, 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 dorong. Yes, yes. Putus. Aduh. Itu suara. Suara biking panik orang. Suara tuh. Gol. Jansen! Jansen! Jansen di sana sudah. Ya. Jansen. Onco, masih Onco. Jadi. Sut Jansen. Pici. Jansen yang gocek di sana. Onco. Nice, Jansen! Yandi. Kampung ini. Jansen terus. Masuk langsung, nanti ada suara saya lihat. Seng, bos bilang pake lagu. Lagu minggu-minggu tuh. Nah, itu, ampa capat, eh. Hei! Wah, Jansen! Oh, paling sial lah, nih. Sini lah tadi. Onco putus. Ayo, bisa masuk. Jansen. Jansen. Jansen, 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 Jansen. Jansen, salah nama, salah nama lagi. Wow! Bisa. Botak, Pak. Tenteng dua tuh siapa? Tenteng dua. Kapa re goyang gawang tuh? Balong habis tuh, balong habis. 0-0.